Awe CDM ta kuminsá di nobo. Nos ta bai restore nos departamento. I nos ta hopi kontentu ku nos a muda i ku nos tin un vishon kompletamente diferente pa 2020 pa dilanti. Nos tin metanan grandi pa logra i nos ta bai p'e. Nos ta bai p'e met volle toeren. Ku kurason, alma, pashon. Nos ta hopi kontentu di por albergá Fundashon Pro Lechi Mama i nos tambe ta albergá Fundashon Bon Nochi Drumi Dushi. Nan ta ku nos huntu den nos pand. CDM tin retonan i metanan, manera mi a bisa kaba. Mi tabatin e privilegio di bai un convention na Chile di tur e paisnan karibense i latinoamerikano i einan mi a wak ku nos tin 10 aña pa haal sierto metanan. Ora ku mi a bin bèk i mi a bisa sí, pero e tim chikitu aki, kon nos ta bai hasi? Dus, m'a sinta ku djaluna ku e señora di Directie Financiën, mi por bisa ku m'a haya un ayudo enorme i un apoyo grandi di su parti tambe. El a bisa mi, klaro ku nos por hale. Awe nos ta pimp up nos t-shirts nan, paso esei ta di hende muhé, por ta algun hende hòmber tambe, nos ta gusta kosnan pimped up. Anto e ta bisa, "I am generation equality, realizing women's rights." Pakiko 2020 nos por bisa, "I am generation equality"? Because 100 years ago, un socialist feminist a bisa, "Ami ta kere kuminsá tin un dia internashonal di hende muhé." I el a para i el a kuminsá na Kopenhagen e promé dia internashonal di hende muhé. Hopi great ku nos ta toka parti ainda di generashon ku a wak asina hopi kambionan. Hende muhénan a haya atkirí hopi derechonan. Nos no t'ei ainda, kaminda nos mester ta, pero nos sigur sigur ta riba bon kaminda i nos tin tur e raamwerk nesesario pa logr'é. Sobre Aruba, tin e promé minister hende muhé. Den regio esei no ta konosí, esei no ta usual i vooral den nos kultura. Dus e ta algo ku nos ta bisa, nos tin kaminda pa kana, ban kan'é, ta kuminsá ku e promé paso.